Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Amma afatun nikahi anapan utawi piro-piro bahayane nikah iku fasalasun telu. Jadi nikah juga ada efek sampingnya. Al-ula utawi kang pertama, wahya utawi al-ula iku aqwaha, luwi kuat si afat. Ini yang paling bahaya. Iku al-ajzu apes antola bil halali saking golet halal. Lalu mencuri, korupsi. Fa inna dzalika maka temen satune mongkon-mongkon adzun al adzu iku la yatayassaru ora dadi gampang apa dalik dikulli ahadin. La siyama apa mane fi hadil awqati ing dalem ikilah pira-pira waktu. Ma'atira bil ma'aishi sartane gonjang-ganjinge kehidupan pengupah jiwa. Fayakunu maka ana apa nikah iku sababan dadi sebab fit tawassu'i ing dalem gawe kejembaran litolabi maring golet wal it'ami lan awe mangan minal harami. Nah, ini harus dipertimbangkan. Kira-kira kita nikah itu bisa apa? Bisa mencari halal enggak atau tidak, apalagi zaman seperti ini yang sudah hampir, kalau bahasa kita yang belum nikah itu wah, katanya udah enggak ada yang jujur, yang tidak amanah. Berarti kira-kira awak dewek bisa enggak nanti kayak gitu? Ini pertimbangan sebelum nikah. Itulah. Wa fihi lan iku tetep ing dalem, apalagi sekarang zamannya zaman apa? Tawassuk. Orang harus serba online, harus COD. Aja toh, harus begini. Itu tuntutan yang harus menjadi pertimbangan. Kira-kira bisa enggak? Jadi kalau masih begini wa idin gak menikah, itu ada betulnya. Karena memang belum mampu dia. Wa fihi lan iku ing dalem al-it'am atau at-tawassuk itu. At-tawassuk halakuhu utawi kerusakane siman wa halaku ahlihi lan kerusakane keluargane siman. Disinilah banyak orang itu terjebak karena gaya hidup. Jadi hiduplah ya, jadi yang larang itu kan gaya hidup. Hidup itu sebenarnya sederhana. Yang mahal itu gaya. Itu. Status dina itu kan ditulis ini, update ini. Hidup itu sederhana, yang mahal itu gaya hidup. Halaku wa halaku ahliki wal muta'azzibu utawi wong kang jomblo lajang iku fi amnin ing dalam aman min dzalika saking mongkon-mongkonon al azzu an talabil halal. Sementara orang yang masih jomblo pasti aman lah karena belum banyak tuntutan. Wa amal mutazawwiju anapun utawi wong kang bojo iku fafil aktsari maka ing dalam kang ake yadkhulu manjing sapa al mutazawwij manjing fi madakhilis su'i ing dalam piro-piro dalane keburukan. Nah ini mendorong orang kalau sudah berkeluarga beristri itu terdorong berani untuk melakukan keburukan. Jagang orang payu-payu bagaimana caranya laku, ya manipulasi lah, borong lah, macam-macam itu. Madakhilisu. Kalau mananya madakhilisu itu berarti banyak lubang untuk melakukan keburukan, kejahatan. Ini yang sampai tidak sholat, ini yang paling sampai buka aurat. Itu tuh. Wa fihi ba'u maka anut coposi al mutazawwij hawa zaujatihi ing hawa nafsune bojo wadone si mutazawwij ini. Istri itu yang tuntutan sekarang. Minta ini, minta itu. Dia akhirnya banyak suami melakukan korupsi dan jalan pintas. Wa yabiulan adol sapa si mutazawwij akhiratahu ing akhirate mutazawwij salat ditinggal, ngaji ditinggal. Itu tuh. Bidunyahu kelawan dunyane al mutazawwij. Wa fil khabari lan tetap ing dalam khabar
opo innal abda temen satune kaula iku la yukifu yaktiden andegaken sapa si abad indal mizani ana sandinge timbangan walahulan iku kaduene abad minal hasanati saking piro-piro kebagusan amsalul jibali utawi padane piro-piro gunung. Ada orang mau ditimbang kebagusannya sak gunung-gunung. Faiz alu maka den takoni sapa si abad andri ayati ailatihi saking menjaga keluargane si abad wal qiyamilan jumenengi bihim kelawan iyal. Lalu ditanya bagaimana pertanggungjawabanmu pada keluarga. Wa an malihi lan saking bandane abad min aina saking endi iktasabahu ngasilaken sapa abad ingmal wa fi malan ing dalem opo anfaqahu nafaqaken sapa abad ingmal. Amale akeh. Coba dengarkan baik-baik bapak-bapak, ibu-ibu. Ada orang amal ibadahnya segunung-gunung. Tapi begitu mau ditimbang ditanya dulu sama malaikat. Bagaimana kamu makani nafkahi keluarga? Dari mana kamu menghasilkannya? Kemudian setelah kau harta itu kau untuk apa? Zaman sekarang kan untuk gaya hidup semua rata-rata. Untuk gaya hidup, bukan untuk kehidupan yang pokok. Ibadah, sedekah, hatta yastaghriqa. Sehingga hatta yastaghriqa sehingga kullu a'malihi fa'il apa maf'ul hatta yastaghriqa sehingga ngentengaken sapa si abd bitil kamu tolabati kelawan mongkon-mongkonen pertanyaan tuntutan kulla a'malihi ing sekabehane pira-pira ngamale abd falatabko maka ora tetep lau kadune abd opo hasanatun sampai kebagusannya habis karena dibarter dengan pertanggungjawabannya kepada keluarga cara menginfakkan hartanya. Fatanada maka nuli undang-undang sekual malaikatu malaikat hada utawi iki ki abad iku alladzi wong akala kang mangan sapa iyaluhu piro-piro keluargane si alladzi hasana tau ing piro-piro kebagusane alladzi fid dunya ing dalam dunya wartuhina lan den gade akan sapa alladzi al-yauma ing dalam iki dina bi a'malihi kelawan piro-piro ngamale alladzi wa yuqalu lan den ucapaken apa inna awwalama teman satune kawitane barang yata'allaqu kang gandulan yata'allaqu kang gandulan birrajuli kelawan wong lanang fil kiamati ing dalam kiamat iku ahluhu inna awwalama yuta'allaku gitu bacanya yuta'allaku kang den ganduli sapa birrajuli wong lanang fil kiamati iku ahluhu ahline si rajul wa waladu lan anake rajul fayuqifunahu maka nuli ngandegaken sapa si ahluhu lan walad hu ing rajul baina yadaillahi ta'ala. Jadi sukben ketika kita mau dikisab itu yang gondeli itu anak istrinya dulu. Wa yaqulu dalam pada ngucap sapa ahluhu lan waladuhu ya rabbana du pangeran kita khud ngalapa panjenengan lana mari kita bihaqqina kelawan hak kita minu saking rajul fa innahu maka temen satune rajul iku ma allamana Allahu akbar kita rongoknake ma iku ma allamana ora mulang sapa rajulna ing kita ma ing barang najalu kang bodoh kita. Jari keluarganya, jari istrinya itu nanti seorang suami dituntut, ya Allah tuntutlah suamiku, tuntutlah bapakku, karena dia sewaktu di dunia tidak pernah mengajarkanku yang aku tidak tahu, tidak pernah mengajarkan sholat, tidak pernah mengajarkan puasa, tidak pernah mengajarkan ngaji, tidak pernah. Tuntutlah dia ya Allah, aku sekarang minta dengan kekuasaanmu. Terus wa kana lan ana sapa rajul iku yut imana awe mangan sapa rajulna ing kita al haram wa nahnu kale utawi kita iku lana lamu. Kemudian yang kedua ya Allah, dia ternyata memberi makanku dari hasil haram, tapi kami tidak tahu, baru sadar sekarang. Tuntutlah dia ya Allah. Fayuk tasu maka den kisos sapa lahum maring ahlulan rajul awalad min saking rajul. Akhir apa?
rojul itu, suami itu kemudian dihukum. Nah, ini yang harus diperhatikan. Ma'allamana ma najhalu wa kana yut'imunal harama wa nahnu la na'lamu. Ini tuntutannya suami dan anak kepada istri, kepada suami. Jadi pertanggungjawab pendidikan itu luar biasa. Jadi kalau kemudian kita dipondokkan itu berarti orang tua sudah benar. Nah, yang salah itu kalau ada orang tua tidak memondokkan anak, itu salah, walaupun sekolah salah. Karena ini tolabul ilmi itu alnya dalam al ilmu itu kan bukan al jins, tapi alnya lit ta'rif. Walaupun banyak orang ustadz kalau mengatakan tolabul ilmi seolah-olah alnya al jins, jadi mencari seluruh ilmu itu wajib, salah. Atau mengartikannya lebih sopan dia mana? Yang penting sekolah, kuliah itu sudah mengatakan tolabul ilmi. Bukan, alnya itu al jins. Jadi kalau sudah dijinisi berarti ada majnusnya istilahnya gitu. Ada yang dijinisi. Apa itu? Ya ilmu agama. Kata al-ta'rif wa al-jinis. Al-ta'rif. Jadi kalau al-ta'rif berarti ada mu'arraf. Itu ya ilmu agama itu. Wa qala ba'du salaf idza arada nalikane ngarepaken sapa Allah Gusti Allah bi abdin kelawan kaula syarron ing ala sallallahu maka nguasaaken sapa Allah alai ing atas abad fid dunya ing dalam dunya anyaban ing pira-pira siung taring tanhasuhu kang gigit apa anyabhu ing man yakni al iyala ing pira-pira keluarga. Coba ini kata ba'du salaf, ketika Allah mengendaki seseorang itu menjadi buruk, orang yang buruk, maka Allah akan meringkus, mengikat orang itu dengan taring-taring dunia. Artinya akan disibukkan dengan dunia. Untuk apa? Jadi untuk keluarganya. Wa qala alaihi salatu wassalam la yalqa ora ketemu Allah ing Gusti Allah sapa ahadun wong suwiji bidzambin kelawan dosa. Allah makang luwi gede min juhalati ahlihi saking bodone keluargane si ahad la haula wala quwata illa billah. Wah, nek delok hadis iki bahaya kafir. Jadi tidak ada seseorang bertemu dengan Allah dengan membawa dosa yang lebih besar daripada dosa membiarkan anak istrinya tidak ngerti agama. Ini untung orang yang anaknya mondok dipondokkan, untung karena tidak ada dosa bagi seseorang ketika sowan ketemu dengan Allah dengan membawa dosa yang lebih besar daripada dosanya membiarkan anak istrinya bodoh agama. Gitu ya. Coba kalau lihat hadis ini, la haula wala quwata illa billah. Ya toh, kan masih jarang orang yang anaknya. Ya coba runtutannya pendidikan, sering saya katakan. Rata-rata sekarang itu orang TK, SD, SMP, SMA, kuliah, kerja. Ini diruntut jenjang pendidikan ini. Tersentuh belum ilmu wajib nih? Tersentuh belum ilmu wajib? Belum. Coba kalau di sini hadisnya lihat. La yalqallaha ahadun bidzambin a'dhama min juhalati ahlihi. Tidak ada dosa yang dibawa oleh seseorang ketika sowan kepada Gusti Allah daripada dosa membiarkan anak istrinya bodoh tentang agama. Fahadihi maka utawi iki afatu jahalatil ahli. Nah ini bahaya kebodohan keluarga maksudnya gitu loh. Fahadi maka utawi kiki afatu jahalatil ahli iku afatun bahaya amatun kang umum. Ini bahaya yang umum kata Imam Ghazali. Ya tadi saya katakan itu. Berapa banyak orang yang anak-anaknya cuma TK, SD, SMP, SMA, kuliah umum. Ini namanya afatun amatun yang mengglobal sudah. Hampir semua keluarga.
qalla kang kidik sapa man wong yatakhallasu kang slamet minna saking afat sapa ilaman angin wong lahu kang iku kadone man malun utahi banda maurusun kang den warisaken au muktasabun atawa den hasilaken min halalin saking perkara kang halal yafi kang nyukupi opo mal bihi kelawan man wa bi ahlihi lan kelawan keluargane man wa kana lan ana lahu kadene man min qona minal qanaati saking sifat qanaah opo ma barang yamna'u kang nyegah opo mahu ingman minaz ziyadati saking tambah fa inna dzaka makatam satuna mongkon mangkal iku ya takhallasu dadi selamat opo si mal min hadil afati saking ikilah pancabaya auman atawa wong huwa kang utaiman iku mukhtarifun wong kang mergawe wa muqtadin wa muqtadin apa ada rohnya kalau punya saya enggak ada rohnya wa muqtadirun ya benar itu muqtadirun coba wa muqtadirun lan kang kuasa auman huwa mukhtarifun wa muqtadirun lan kang bisa ala kasbi halalin ing atase nggolet atau ngasilakan perkara kang halal minal mubahati saking piro-piro perkara kang mubah bihtitobin kelawan golet kayu au istiadin atawa berburu au kana atawa ana sapa siman iku fisinaatin ing dalem penggawe la tata'allaku kang ora gumantungan opo si sinaa bisalatini kelawan piro-piro penguasa berarti bukan non PNS bukan pejabat bukan pegawai wayak dirulan kuasa sapa siman ala ayu amila ing atase yen tak muamalah kerja sapa man bihi kelawan as-sun'u halal khairi ing ahli bagus waman lan utawi sing sapane wong iku dhahiru kang utawi dhahire siman iku assalamatu selamat wa ghalibu malilan utawi ghalibe bandane siman iku al halalu halal wa qala lan ngucap sapa Ibnu Salim rahimahullah wa qad su'ila lan teman-teman den takoni sapa si Ibnu Salim ani tazwiji saking bojo faqala makan jawab sapa Ibnu Salim huwa utawi tazwij iku afdhalul utama fi zamanina ing dalam zaman kita hada rupane iki zaman liman kadune wong adrakahu kang nemu ing man opo sabkun gitu ya opo sabkun tangine syahwat ghalibun kang lumrah kang akeh apalagi orang yang kaya Wa'idin sing syahwate bludak-bludak apapun alasannya nikah bagi Wa'idin tetap yang terbaik ya, secara umum lah kayak gini ini kondisi kayak gini memang kalau lihat di ekonomi susah ya kan kalau kemampuan ekonomi susah tapi kalau melihat godaannya syahwatnya medianya wah itu mislul khamamiri madani piro-piro khimar al-atani mislul khamamiril atani ala yantahi anha biddarbi mislul khamamiri madani piro-piro khimar al atana ing khimar wadon khimar lanang lan khimar wadon khamamiri khimar lanang al atana ana semane khimar wadon fala yantahi maka ora mandeg minha saking al atan biddarbi kelawan den pukul wala yamlikulan ora falayan tayi maka ora bisa marini opo khimar anha saking al-atan bidarbi kelawan den pukul wala yamlikulan ora miliki sopo khimar nafsau ing nafsune khimar seperti khimar lanang karo khimar wadon sapi lanang karo wadon itu nggak bisa digebuki tok ben aja kumpul itu nggak bisa ya sapi ne Wa'idin tuh kamu nggak boleh hisis itu nggak bisa ya harus diapain ngusuri kayak gitu masa dilarang? Ya nggak bisa. Apa mana orang gue cawat ke sapinya? Ya wis. Jadi nggak cukup nih sifatnya kayak gitu loh. Jadi kesempatan kapan saja ada kalau gitu. Maka tidak ada lagi solusi. Tidak cukup hanya dengan diomongi, diceramahi. Tapi harus diapa? Ya dinikahkan. Gitu. Wala yamlikulan ora miliki opo khimar nafsau fa in malaka maka lamun miliki sopo gini. Wala yamlikulan ora miliki sopo fa in malaka wala yamlikulan ora miliki sapa apa sapa siman nafsau ing nafsune siman
Fa in malaka malaman miliki sapa siman nafsau ing nafsune siman fatarkuhu maka utawi tinggale man iku aulalui utama. Itu selama tidak bisa mengendalikan nafsunya, maka nikah menjadi jalan yang terbaik. Tapi ketika bisa, fatarkuhu aula. Al-afatu utawi pancabaya asania tukang kaping pindo iku al-kusuru pepeko anil kiami saking jumenengi bihaqihina kelawan hakesi al-ahlu wasobrulan sobar ala akhlakihina ingatase akhlakesi al-ahlu waktimalul adalan ngempet pilara minhunna saking al-ahlu. Bahaya yang kedua, kita kadang tidak mampu melaksanakan fungsi tugas kewajiban sebagai kepala, tidak sabar menghadapi kecerewetannya, tidak mampu menghadapi. Nah itu wahadi utawi iki al-afatus saniyah iku dunal ula sange sore pancabaya kang pertama fil umumi ing dalam umume. Fa innal qudrata maka temen satune mampu ala hada ing atase iki al kusur anil qiyami iku aisaru luwi gampang minal qudrati saking bisa alal ula ing atase kang pertama. Wa taqsinul khuluqi ulan utawi bagusaken pekerti ma'an nisa isartane wong wadon wal qiyamu lan jumenengi bi hududihinna kelawan piro-piro bagiane sinisa iku ahwanu luwi enteng min talabil halali saking golet perkara kang halal. Wa fi hadalan iku ing dalam iki al qiyam aidon khalemali khotorun ana bahaya, khotorun utawi bahaya utawi ana bahaya. Li annahu krana temen satune zauj iku ra'in wong kang reksa, wong kang bertanggung jawab wa mas'ulun lan kang den takoni an ra'iyatihi saking rakyate si ra'in. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam afa cukup bil mar'i kelawan wong suwiji apane isman dosane ayudai arupani yen nyanyi akan sapa almar'u man ing wong ya ulu kang ngopeni sapa man ing ya ulu kang ngopeni sapa almar'u ing man. Waruyalan diriwayataken opo anal harib temen satune wong kang mlayu min iyalihi saking keluargane si al harib, berarti wong sing meninggalkan keluarganya tanpa berita itu loh. Itu namanya al harib. An iyalihi iku bimanzilatil abdi. Kaya dene budak al haribi kang mlayu al abiki kang minggat latuk balu kang ora den trima lahu kaduwene si al harib opo salatun wala siamun. Ora diterima salate wong sing ninggalna keluargane tanpa itu. Hatta yarji'a sehingga balik sapa si al harib ilahim marikiyal. Wa man lan utawi sing sapane wong iku yak suruh pepeka sapa si man al qiyami saking jumenengi bihaqihinna kelawan hake al ahlu. Wa ing kana senajan ana sapa si man iku hadirun wong kang hadir fa maka utai man iku bimanzilati haribin nganggon-nganggoni wong kang melayu. Faqad qala maka teman-teman wis ngendika sapa Gusti Allah taala ku anfusakum wa ahlikum nar. Ku ngerso sira kabeh wedya sira kabeh anfusakum ing awak sira kabeh wa ahlikum lan ing keluarga sira kabeh naron ing geni ing neraka. Amarona perintana ing kita sapa Allah na ing kita annaqiyahum ing yen tang reksa kita hum ing al ahlu annaro ing neraka kama naqiya naqiya panakom macane naqiya kaya oleh ngreksa kita anfusana ing awak kita. Wal insanu lan utai menungso iku qad ya'jizu qad ajaza ya'jizu terkadang apes sapa si insan anil qiyami saking jumeneng bi haqqi nafsihi kelawan hake awak dheweke insan. Wa idza tazawwaja lan nalikane bojo sapa insan tadha'afa maka dadi tikel-tikel bertumpuk-tumpuk alai ing atase insan opo al haqqu haq wan dofat lan ngungguli ila nafsihi maring nafsune insan opo nafsu ukhra kang liya. Wan nafsu lan utawi nafsu iku ammaratun kang angke perintah bisu'i kelawan ala. In kathurat laman ake aliyah ing atase nafsu opo al hukuku piro-piro hak kasura maka ampreh opo al amru perintah bisu'i kelawan ala ghaliban ing dalem ghalibe. Walidzalika lan walidaka lan karana are mongkon-mongkon wal insanu qad ya'jizu
anil qiyami ila akhirih iktadaro gawe alasan sapa ba'duhum minat taswiji saking bojo. Hal inilah yang kemudian dijadikan oleh sebagian ulama menolak untuk menikah. Karena biasanya orang kalau sudah menikah don semuanya. Pertanggungjawabannya don, kejujurannya don, keistiqomahannya don. Dengan alasan apa? Mencari nafkah. Nah, ini berubah total. Nah, ini yang mananya dengan alasan itu iktadara ba'duhum anit tazwij. Jadi sekarang ini kan orang, makanya saya itu bener ya kalau nerima undangan, izinkan mohon doa restu untuk kedua putra putri kami yang akan melaksanakan sunnah Rasul. Menjeronati pret. Malah justru kalau sebenarnya kalau kita mau jujur, kalau menurut analisa saya, dong mestinya begini bikin undangan, Din, kalau nanti bikin undangan dirubah ya. Yang haji ini dengerin, yang bikin ya, kalau nanti menikah bikin undangan, undang saya. Kalau nggak diundang juga nggak apa-apa, alhamdulillah itu. Biar nggak kondangan saya. Undangannya begini bunyinya. Doakan kami agar setelah menikah kami tetap bisa ngaji, bisa belajar, istiqomah. Itu. Karena itu apa? Menghindari afat ini. Coba, itu kalau bikin undangannya kayak gitu baru oke. Ini bener-bener santri ikhya nih. Yang bacanya kiai lagi, wah ini bener udah ngaji ikhya. Logi-logi menjawab kan sunnah Rasul. Sunnah Rasul apa kayak gitu loh ini. Tapi hebat, lagi hamil lagi istrinya. Mau gawe ini dibaca kira. Kayaknya gedemu alimat lagi sepinya. Itu Rasidi. Nah, jadi coba sekarang kalau bikin undangan itu tidak diganti. Artinya apa? Kita itu dalam rangka ikhtiar. Karena kita berarti kita sudah paham kalau orang menikah itu tantangannya berat. Jangan cuma bicara sunnah Rasul. Sunnah Rasul bukan itu doang. Tahajud nggak? Kalau belum tahajud nggak usah bilang-bilang sunnah Rasul lah. Itu. Jadi mulai sekarang bikin undangan yang berbeda. Doakan kami, semoga setelah menikah tetap bisa istiqomah, bisa ngaji, terus bisa menjauhkan diri dari subhat, dari untuk tidak jujur, untuk tidak ini, untuk tidak ini, untuk tidak ini, agar kami bisa ini, bisa begini, bisa begini. Intaha Al-Ghazali. Ngaji Kemis pagi tanggal sekian. Itu baru tampil beda, dan itu cerdas. Saya gewet undangan kok apa yang ada di percetakan itu basi. Samsul gak nikah dengan Laili, ya kan? Samsul Arifin dengan Laili. Doakan kami, semoga selamanya kami menjadi pengurus pondok. Nah, gitu kan doanya. Itu. Artinya Pak, itu tabar itu udah baru doa tabar. Itu artinya apa? Semoga setelah menikah kami bisa bikin pondok dan terus ngurus pondok, kan gitu. Itu maknanya Sul. Pas kan Sul? Gimana Sul kalau nanti malam Sul? Kalau nanti malam saya undur ke Cirebon hari ini. Demi Kang Samsul lah. Jangan bilang belum siap. Ngorosi dia aja wis itu ya. Nah itu. Jadi gini lah. Itu begitu. Jadi kalau bikin undangan coba dibalik, jangan itu basi itu. Enggak menarik. Sebaik apapun kata, coba dibuka, dibikin kayak gini. Jadi doanya mengambil daripada afatun nikah. Artinya agar bisa dijauhkan. Ini yang kedua ini tadi coba tuh. Alasan apa? Walidaka iktadaro ba'duhum minat taswid. Jadi hampir semua orang kalau sudah menikah, jujurnya mudun enggak? Jujurnya mudun enggak? Ada. Istiqomahnya, ngajinya, bahkan ada yang bukan medun lagi, hilang. Coba lihat santri. Kayak apa dulu pondoknya ngaji kayak gini. Tapi setelah menikah, kitabnya hilang, ngajinya hilang. Itu parah itu. Kayak gitu bilangnya sunnah Rasul. Khianat itu, dolim itu. Makanya sekarang kalau bikin undangan diganti. Doakan kami, semoga setelah menikah tetap seperti santri pada biasa.
Selesai. Doakan kami semoga setelah menikah nanti tetap bisa ngaji ikhya. Itu baru keren. Yang baca nggak percaya sih itu. Biarin. Oh kita lagi minta doa kok. Apalagi Wa'idin yang menurut. Doakan kami semoga setelah menikah dengan Fatimah nanti kami tetap bisa ngaji ikhya dan buang sampah. Nah ini baru pas ya. Nah itu baru percaya orang itu. Tapi itulah artinya itu. Oke itu guyonnya. Tapi itu benar dirubah. Karena apa, undangan itu kan kita mengundang dan juga ngemis doa, bukan ngemis amplop. Itu. Wakola lah ketika sopo, nah itu juga begitu nyanyi saya lagi. Kalau ketika sambutan itu serah terima pengantin putra dan pengantin putri, cukup soleh-solehah. Gak ada yang mudah-mudahan bocah ini, santri ini setelah menikah tetap istiqomah ngaji. Makanya pas saya kalau diundang pernikahan sama santri-santri, saya ngomongnya gitu, mulang. Mertuanya tak ngomong ini nyong. Sampean nantri mantu alikma siap nggak ngasih makan? Kalau nggak siap, saya bawa balik lagi pulang. Karena anak sampean mantu di sampean ngomong pulang. Sampean siap nggak ngasih makan? Kalau nggak, saya bawa pulang lagi. Anak sampean kon golek tukang kebo atau tukang sampah ada Wa'idin. Nah itu, jadi itu bener itu guyon tapi bener itu. Saya selalu gitu kalau diundang. Saya selalu katakan itu kepada mertuanya. Sampean siap dengan makan. Kalau nggak siap, saya bawa pulang lagi. Nisbatnya gitu. Wa qala lan ngendika sapa ba'duhum, ana utawi ingsun iku mubtala. Kang den coba binafsi kelawan awak ingsun. Aku ini orang yang dicoba dengan diriku sendiri. Kata ba'duhum. Wa kaifa lam khalaqaya opo. Udifa dan sendiakan ilaiha udifu nyendiakan ingsun ilaiha maring nafsan ing awak-awakan ukhra kang liya. Loh, ini loh maksudnya. Coba ini kata-kata bagus nih ya. Waqala ba'du, catat tuh baik-baik nih. Ana mubtala binafsi. Wong saya punya awak dewek saja saya udah rekoso. Menjaga ibadah dewek saja udah rekoso. Menjaga halal untuk makan saya saja rekoso. Untuk tidak dosa saja saya udah rekoso. Terus apa? Wa kaifa udifu ilaiha nafsan akhar. Sekarang saya ditambah istri anak. Wong jaga awake dewek ben aja subhat bae. Amin. Wong untuk tidak goro saja berat. Untuk istiqomah ibadah ngaji saja berat. Bagaimana lalu saya harus mencerdaskan anak istri? Ini namanya ana apa tadi? Mubtala binafsi wa kaifa udifu ilaiha nafsan ukhra. Itu kata-kata yang bagus sekali. Indah sekali. Jadi istilahnya wong gawa nyangga awake dhewek wis abot. Apa maning kok kon gotong anake wong? Lah itu. Pikirkan itu sebelum menikah. Sanggupkah Anda? Sanggupkah Anda? Itu dulu. Kama kila kaya oleh kama kaya dene barang kila kang den ucapaken apa man. Layasau ora bisa melebu opo al-fa'ratu tikus jikhroha ing lenge si fa'roh allaqat kelip-kelip opo al-miknasu sapu fi duburiha atau mana nih gini ulikot aja kelip-kelip lah mana ben manu dari gini mana nih bet itu gini tak jalan. Jadi ada seekor tikus tidak bisa mau masuk ke dalam lubangnya, lengnya tidak bisa masuk. Akhirnya terus disogok tikusnya ben apa? Ben masuk. Itu bahasanya bet itu sederhananya itu loh. Maknanya apa ini? Maknanya kan begini. Jadi nisbatnya tikus
nggawa awake dewek manjing nyelametna awake dewek bae ora bisa. Disogok-sogoki kan disiksa, disakiti dari orang lain. Sakit nggak? Sakit. Artinya itu loh bahasanya. Ini bahasa kiasannya tuh. Jadi orang yang menikah itu, gitu kalau dibahasakan, itu seperti seekor tikus yang mau dia istirahat tidur di dalam lubangnya, tapi nggak bisa masuk. Udah kayak gitu, disogok-sogok lagi, nambah sakit. Wong nyelametake awake dewek wis angel, susah. Lah ini disogok-sogok nambah sakit. Itu gambarannya orang menikah. Jadi sanggan itu kan ya bukan soal ekonomi saja. Nah sekarang ini kan lihat secara umum orang menikah itu yang jadi pikiran utama apa? Ekonomi. Padahal bisa mangan cukup, tapi karena durung sugi durung dua mobil lu kayaknya gagal. Tapi jarang sekali yang berpikir tentang bagaimana pendidikan anak saya, agama saya, sholat saya, akhlak anak. Jarang sekali. Jarang sekali. Yang penting gaya hidup. Tapi bagaimana hidup yang soleh, itu jarang. Inilah yang menjadi beban itu. Wa kadzalika lan kaya mongkon-mongkon itadaro gawe alasan sapa Ibrahim bin Adam rahimahullah. Wa qala lan ngucap sapa Ibrahim bin Adam la aghurru ora nipu ingsun imro'atan ing wong wadon binafsi kelawan awak ingsun. Wala hajatalan oranan hajat iku maujud li kaduwil ingsun fihinna ing dalem imro'ah. Ibrahim bin Adam menolak menikah. Kenapa dia bilang? Saya tidak ingin menipu wanita itu. Karena kepandaianku, karena jabatanku, karena statusku, karena. Justru kalau sekarang kan orang memikat wanita karena dengan jabatannya, status sosialnya, dengan ekonominya. Bukan itu. Tapi mampu gak soal pendidikannya? Itu yang dikatakan oleh Ibrahim. La aghurru nafsi bi imro'atin wala hajata li fihinna. Karena itu saya tidak butuh perempuan. Karena saya takut tidak bisa. Saya takut tidak bisa. Ai minal qiyami, nah ini. Ai minal qiyami tegese saking jumenengi bi haqqihinna kelawan hake si imro'ah. Watah apa? Son. Punya saya dot. Watah, tapi yang bener taksin itu. Jadi wataksin dari hasona raksa. Coba. Wataksinihinna lan ngersasi imro'ah. Wa imta'ihinna lan nyenengaken imro'ah. Wa ana khali itawi ingsun iku ajizun kan apes anhu saking al-qiyam. Ini alasannya Ibrahim bin Adam tidak menikah. Karena apa? Saya takut tidak bisa memenuhi hak-haknya istri, tidak bisa menjaga istri, dan tidak bisa menyenangkan istri. Coba. Ini pikiran yang. Jadi kalau sampai Ibrahim bin Adam lalu tidak menikah, ada benarnya. Karena tadi jangan sampai saya nggawa awake dewek menyenangkan diri sendiri saja susah. Membahagiakan kita sendiri aja susah. Lalu bagaimana membahagiakan anaknya orang lain? Ya. Wa kadzalika lan kaya mongkon itadaro gawe alasan sapa Bishr al-Khafi. Termasuk lagi yang tidak mau menikah, Bishr al-Khafi. Wa qala ngucap sapa Bishr, yamnauni nyegah ing ingsun minan nikahi opo qaulu ta'ala. Saya tidak mau menikah karena teringat ayat Allah ini. Apa? Walahunna mislul ladzi alaihinna. Walahunna lan iku kaduwene si imro'ah mislul ladzi utawi perkara den perkara alaihinna kang tetep ing atase imro'ah. Wa kana lan ana sapa Bishr iku yaqulu lau kuntu an lamun ana sapa ingsun iku aulu ngingu ingsun jajajatan ing ayam jago lahiftu maka yakti wedi ingsun an asira ing dadi ingsun iku jalladan tukang pukul alal jasri ing atase wak. Coba Bishr al-Khafi membayangkan. Saya aja takut kalau saya ngingu ayam. Coba belajar ngingu ayam di situ. Kita ngingu ayam, sudahkah kita memenuhi hak-hak kehewanan?
Kita ngingu burung. Sudahkah kita bisa memelihara burung? Ini menungso. Iki anaknya wong. Iki anaknya dewek. Bisakah kita? Karena itu saya takut kalau saya itu berubah menjadi jalan, menjadi algojo yang keras, galak. Waru iya Sufyan ila akhirih wa sallallahu alaihi Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.